9 20 мӕ куы байдыдтой, хӕссы фыццаг хабӕрттӕ куы байдыдтой, гъе 29 мӕ, естественно, ӕз уже уыдтӕн состоявшийся человек, уже бинонтӕ уыдис, сывӕллӕттӕ уыдис, служба кодтон, Советский Союз тӕккӕ тӕхӕл уыдис, скажем так, фӕлӕ иу гуыпп ныккодта мӕ сызмӕсти, ӕхсӕзӕрд сызмӕсти, афтӕ сызмӕсти мӕ нӕ къухмӕ мигӕнӕн райстам, нӕхи табелны мигӕнӕн мӕ байдыдтам хасы фыдӕбон. Эрен уже 35 азы рацыди мӕ ардыгӕй уже кокаса уже 29 ноль уже 65 лет. Мӕ 65 лӕг уже фӕстӕмӕ кӕсын байдав йӕ сӕрдмӕ, фенды зӕгъын байдав, анализ кӕны, цы уыдис, цы сарӕзтам, цӕмӕй сарӕзтам, цы джы рацыдис. Ӕмӕ Ерен ӕз зурджынӕн куыд уымоны кусӕг, афтӕ фыццаг идеолог уыдис, уымонӕн йӕ создатель, йӕ саразӕг уыдис Гӕззаты Вадим. Мӕнӕ куы ртымбыл кодтам ӕмӕ куы скъуыддзаг кодтам ацы хъуыддаг, уӕд загъта, афтӕ, значит, аразӕм къорд, йӕ ном хуынджын ихӕд фыццаг Москвайы фӕзынди ОМОН, отряд милиции особого назначения къорд, ӕртымбыл кодтам ӕмӕ базыдтам, афтӕ что нӕ приказ, нӕ девиз уыди, афтӕ тох кӕнӕм мидӕггагон знагимӕ, сӕр куы бахъӕуа, уӕд тох кӕнӕм ӕддагон знагимӕ. Ерын ордги кокасаузи хосы рӕстӕгӕй кокасауӕд витуги афтӕ рацыдис, цыма сӕгӕй дӕр ивоны касти. Афтӕ рацыди мӕ хаусы туххаусы фыдӕбон куы сисӕвӕд сӕвӕ ровно 50 на 50 сӕвӕ. Значит, куыд тох кодтам мидӕггагон знагимӕ, афтӕ ӕддагон знагимӕ дӕр. Эн is милицаисма ведженис, самырыс тыхджындӕр кӕныс. Курӕг кӕмӕйдӕр зӕрмитӕ мочи кӕнӕд. Ирон лӕг ирон лӕгӕй ма фехсӕд. Ма гуырдзиаг дӕр ма фехсӕд, гуырдзиаг куы ницы кӕна, уӕд. Афтӕ Ӕмӕ сын загътон, мах фыццаг нӕ фехсыстам, никуы. Фӕлӕ чидӕриддӕр балансджын ис, адӕмы хъыгдарын, особенно махырдӕм хӕцӕнгарз дарын, уыдоны ныхмӕ ныхтӕ радардзыстӕм. Мӕнӕн ис хӕцӕнгарз дӕр нӕм и, лӕппутӕ дӕр нӕм и, алцыдӕр. Цӕмӕй скъуыддзаг саразӕм. Алкӕйдӕр фӕдзӕхсын, мачи бауӕндӕд уыцы хъуыддӕгтӕ аразын. Курӕг дӕн ирон лӕппутӕ, ирон адӕмӕй кӕрӕдзимӕ зӕрдӕ кӕсӕд. ГОВД уыдис мӕнӕ ИВС кӕми хӕм уыдис, ИТК, ИТК кӕми хӕм уыди ГОВД, городской отдел внутренних дел хӕмы кусджытӕ уыдыстӕм. 13 ӕртымбыл стӕм. Ватхуай намона зыдтам, цы уыджени сом, куыд уыджени сом. Хен тӕрсгӕ дӕр ничи кодта, фӕлӕ алчидӕр зыдта йӕ хӕсмӕ, зыдта, что милицӕйы кусы, йӕ хӕс у мыздӕйы тыххӕй иста, пысулы нӕй тыххӕй дӕттой, льготатӕй нӕй тыххӕй уыдис, то адӕмы хъуамӕ хъахъхъӕна. Херен махӕн нӕ уыди стыр ура патриоттӕ нӕ уыдыстӕм, просто нӕ куыст кодтам, куыдӕй уыдтам афтӕ, фӕлӕ сӕрд куыд ивы, структура дӕр афтӕ ивы, естественно. Хенджы уже нал и баззад, нал и нӕ баззадимӕ. Газады Вадим йӕхимӕ усы хӕс райста, йӕхимӕ нӕ, вот эту ответственность он на себя взял. Он сорганизовал вот этот отряд. Дыууӕ азы уыдыстӕм статус нын нӕ уыдис. Цалынмӕ мӕнӕ Дагомысский соглашение уыди, уӕдмӕ уыдыстӕм просто бывшие сотрудники милиции. Стӕй уже Дагомысский вообще четырехстороннее соглашение куы уыди. Уӕд уже уыдыстӕм официально узаконенный, уже уыдыстӕм признанный куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕгӕ структура йӕхи штатимӕ, йӕхи численностимӕ, йӕхи техникаимӕ, йӕхи вооружениимӕ алцыдӕр. Газоты Вадим ахӕм лӕг уыдис, вообще йӕ рӕстӕг лӕг нӕ уыди. Он видел, мӕнӕ дзӕбӕх шахмат ис, цыппар ходы раздӕр куыд уыны, нӕ. Мах там ахӕм куыст кӕнӕм херен. Ахӕм куыстмӕ, дам, ахӕм тохыл лӕудыстӕм, нӕ, мӕ, дам, ӕрцӕуджыни рӕстӕг, ӕмӕ, дам, нын нӕ форма кӕм феной, нӕ, уым, дам, нын салам дӕтджысты, мӕ, дам, погадты чи уыдон, дам, честь дӕтджысты. Вот афтӕ, дам, уыджени нӕ история. Ну, куыд ивын, афтӕ касти. Вот в свои 35 куырыхон уыди. Куырыхон уыди, потому что уый хъӕрӕй никуы дзырдтаид. Вадим ахӕм лӕг уыди, нӕ, машинӕйыл цыди горӕты, мах чи кӕм уыди, чи кӕм уыди, нӕ, мӕ искӕй мады федта, искӕй хӕдзаргай федта, нӕ, уый машинӕ салам никуы радта. Уый рахызтаид, йӕ къухы райстаид, ӕртыхстаид ыл, цӕуыл тыхсыс? Уый, уый вообще, ӕвзӕрджы хӕху нӕ дзырдта мӕ нӕ дзырдта. О, ӕмӕ йӕ хуыздӕр ахӕм хуыз уыди нӕ йӕ цуры, вот йӕ цуры куы бадтаис, уӕд цыфӕнды уӕддӕр ӕрсерьезный уыдаис. Вот 13 уыдыстӕм, 12 уыдыстӕм, 13-ӕм хай нӕ. Владимир бацыди бенч тахти хъуыста, тӕрсгӕ джы нӕ кодта, уважать кодта. Вот он своим поведением вот настолько Он внушал к себе уважение. Ма хай, я приказы, я не хотел, никогда никаких сомнений не было. Наджевдис, дунджина тогди, захта Вадим, Вадим захта, все. Я балиста, Вадим хай хай феттайт, республика феттайт, Иристон хадбарай феттайт, хайвди, тох аулоди. Тох аулодис. Вдирастаг на бетерем башна кома болхаттайкам. Собственный машина не 0,11 Ma авайкутто, маджа шеппорминела авайкутто. Маджа таминес хосто хамайдам лошес тут, значит, башнам бажартамум, мах мадам иминтама бинутан ножем макабуладам ножем тамадам шхабари. К сожалению, второе, что отряд милиции особого назначения я являюсь. Это вооруженный отряд, это специально подготовленный отряд. Мы считаем, что там хам даже меня хам дар офта тренировка тет, диалси дар кудым бел хофта жетта да мохник вахтам тем. Ювелзен дару да пачу деда командир. Да пачу нервитес, вамай ротой приказ. Ма у командира не хасу дуаштер хасенис. Феча хасу да приказ кома схасткана. Приказ не обсуждается, он выполняется. Ма я дыккаг стыр хастау, лучше приказ кома хофта схасткана с минимальными затратами и минимальными потерями. Машама хавиваю витхайтоцек ханин чатта. Вот с момента образования олали фечакур бошедистам ордам, говоди хордам дубовхама кусидистам. Не. Хевада обма учебный процесс в отряде милиции особого назначения не прекращается. Води охам случай манам накан классай, школа фесты манам накан классай сидисте. А у нас система такая, что до армии, если он не прошел армию, подай наиборисим, потому что в саде бозонга мигана ниме, как с ним обращаться. Я дэтэн зам по личному составу. Работать там Вадимовта нишет хадобса нарашиста. Мезе журза. Хошела пута мохмас сидисте. Ходун огуринч гичила путасте мигана огуринч. Вададам куд райсамца. Нахимаца. Фада курс молодого бойца шавчис. Ну я обязательно маца тамар вита. Шайна фалто преступный мир мошуй. Фалто мджет скомлуджа серташе порозу мастевже погада дарсос ханджестам на хада нахибону курс молодого бойца дарсарза махур дарсасканама Жамай мафесафой мозгуммавы. Вот ахам случай, да, бира, бира ахам случай. Потому что тынг бира нам шидиода. Во-первых, шедесте чизуне до конца боргадар на ходу шамафала уже той умону, значит, сплоченный коллективисты, тхчин коллективисты, маче самое главное миганани. На боевой лабум фести честь дороже жизни. Махайзет там кайты хаюна тух, шайты хаюна тух, мэ кузунай, шайты хаюда тух, мэ кузунай сыгдайва тынг тхчинда. Олкаше потерядар вазобуну. Олкаше. Вдирастаг, вот охам растаг, удис нем, город бозадис максимум 1500 штыков. Амма газоты водин фажерто мартер ухсагват занжиллагодис. Манам дуа бетеруди, манам дуа пушкауди. Хо, машамай одаме нефс бошаво. Нефс не Хайт хай пушка та бабостом. Ама горат ив шолдар кух соростом. Ме одам кфету мананам пушка пушка я до дискут мана херен вачека атомный бомбу хофта. Охам растаджи, самый главный у нефс. 90-й год води тинг вазов растак, 8-й год води тинг вазов растак, 4-й год води тинг вазов растак. Практически 4-й год и 8-й год ма умун шордис казарменный положение. Уж растак көремес не. Вот Аду сахазы той адунесте передовой зонинчай. Ма ивлин чундару передовой чи вивит хаймави ситуация. На фалахан фастия горат чи бозоди. Удон губ кусинч ма ол минут холама кудуджес толама шеведжесте. Эмма аушев зарраста жена сакой хоничи канем. Кто-то занимался законотворчеством. Шамай республикаян я законный подзаконный актаил даруй, ма куд республика офтаем шамай макушаево бовнолан что камдар рост насоросты. Вот здесь информационный блокада. Сакой ничи кана фала. Чтобы вот это все прорвалось, ме феной, что здесь творится. Ул дар хочи дар куста. Доктор такой нолканен. На рухсай, на медикаментай, на перевязочный материал. Хусакуст куттуй. На бензинудис, на мездуди, на ничуди, горат мусоры фаши. И и спичка жуди холера там тиф канад исте. Выдиже, наджу кустой. Уш растаджи олбундар дисагуди. Райсум шавс хажарет там ахизес. Дагух миганани мар незун сизар дар бохашестви дахадагер бошавджа. О, Амма олбундар диши ташто абун нишевди ойверста удгоста уже амунчинда. Ерен куыд айвӕрстӕн удгасӕй, уый уӕллаг йеддӕмӕ ничи зоны. Ничи зоны. Уыдис бон, ибоны мидӕг ӕмӕ практически мӕнӕ Важайӕн йӕ къах ахаудта. Хӕвсы бон лӕг омамардӕй чыппар хатты минимум амардта, не саразын. Ростовы уыдтӕн, Ростовы ахуыр кодтон, госэкзаментӕ мын ди, телевизоры федтон новостӕ, мӕ бетер теке ноли, ныууагътон мӕ экзаментӕ, ӕрцыдтӕн ардӕм, Дубовкӕмӕ цыдтӕн. Хӕдзармӕ нӕ ныццыдтӕн, Дубовкӕмӕ цыдтӕн, ницы, ну, тынг ӕвзӕр положение уыдисӕгӕй. Ӕмӕ форма ссардтон, форма скодтон, ремень, солдатский ремень, мӕнӕ бляхаймӕ худи хӕви, шипор магазин нывӕрдтон хам, ӕмӕ тегмӕ визов. Тегмӕ визов ТДТ тему уызынӕй хуыдтам. Мӕ фарсмӕ цы бады, гранатомет выстрел йӕ мидӕг. Короче, прорыв да мидӕг ӕмӕ срочно уырдӕм афтӕ куыд. Значит, мах бадӕм кабинкӕимӕ и 24, я точно не помню, час уыдысты, уый та кузовы. Сбадтыстӕм, значит, ашыдыстӕм. Зӕронд хидыл хъуамӕ ахызтаиккам, нӕ машинӕ значит, афтӕ горӕт паникагонд уыдис, мӕнӕ нӕ машинӕ 06 ныццавта. Мӕ второй школа шурур фӕлдӕхти. Фӕлдӕхтис, в общем, ну, естественно, авария чиджи ныццавта, чи ныццавта. Рабырыдыстӕм, къах ясыдыстӕм. Кожухов мӕгуыр хӕм фӕсафион там был ранен. Это авария. Урдыги ашыдыстӕм, ныццыдыстӕм, хид ахызтыстӕм, шавы перестрелкамӕ. Афтӕ рацыди, что вот из половина из тех чиджи уыди мемӕ рдӕгджы обстрелянный уыди, зыдтой уже хӕсты рдӕг та уыди не обстрелянный. Кто-то там отстрелялся от трассертӕй, адонӕй федтой гуырдзиӕгтӕ мӕ Ныл минометный обстрел Мӕнӕ Важайӕн йӕ къах куы ахауди, Хуыбылты Важайӕн йӕ къах куы фӕсӕфи, уӕд хӕвсы случай. Ӕз аззадтӕн адонимӕ. Хаймӕ сыка Санакоев Вова, значит, уӕлӕмӕ сбырыдысты, шалымӕ ӕрцыдысты. Мӕ ӕз баззадтӕн адонимӕ. Минометный обстрел дзӕбӕх плотнейший. Кӕдӕй хъуыды дом художника куыд уыцы фарсӕй, кохизӕй. Где-то военкоматӕй уӕлдӕр косой судырдӕм между ними мӕджы. Уынг сӕхофтӕ мӕджы едис ливневка. Ходунӕн зӕн, ма мын фӕтӕрсуй. Мӕ давай ливневка схуыссыдыстӕм. Ну, ен мина хомӕ он стелется. Алчидӕр ӕй зоны, куыд у мӕ Ну, главное, мама спаниковый малижой. Потому что и колледжа иннӕтӕ фӕсталыджы, это стадное чувство, это самая страшная вещь. Шы саразун, ин шософтӕмӕ цӕмӕ химидӕг нымайын. Ӕхсӕз роша, ӕхсӕз мина, спырх вӕйын штева чаган ше перезарядка растущ, ну уже не ритм часто лӕг. Ходонӕн анекдоттӕ журен, як лән шагедин. Анекдоттӕ ходон Михалич дам шайвада сороза мене шоцкомӕхсуй, ха. Стей, ну сколько можно так, ватар может пристреляются, лахвал шелдар куды кӕны. Ӕмӕ цины загътон, давай по два человека уходим. Ерын дыууӕ лӕг нӕхъӕнӕй колледжы имӕ иу мин ӕрхауджын окӕй фесафджын. Дыууӕ лӕгӕй хайы фесафджын, иннӕ ӕраласджын лӕг олчелдар хъуыды кӕны. Рацыдысты, рацыдысты, сыстадтӕн, ныхъхъӕр кодтон, исчи-маджи, исчи-маджи, ранен низ, шафис, ис, ен мортын уже ничол заджен, слава богу, ничи. Ралиджы надуммӕ разӕй, ӕмӕ уӕдмӕ бух, бух сӕумӕ, шиу, шиу, шиумӕ, ТДТ, чиу, тему. Уыдзынӕ хуыдтам. Хави Важайӕн йӕ къах ӕрцахста хофтӕ хӕсы, йӕ къухы ницы ис, къах йӕ фарсмӕ хофтӕ. Военкомат пиво айкот имац, нам чтоб гунду дивше форсила путан. Мама чидер тавди ма удам рошав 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 ма охостон вожое. Охостон вожое мама. Ив дис ноли ерен мохмакоста умоновис тоже. Ма ну фаторсти ис одам ис кажета олчи навида. Мофта манай догдар здоровидар ма хофта двор проюмелаве ма мам касима ма навин. Чом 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 роли ну охам момент сами ду хофта факасой сразу ма дафаста касы сразу. Хофта кут факас хойдар факас диме. Я говорю, приколы пожар кажи мест стап куту налог. Короче, выбрались нормально вожай баластам. Фала сами чуд. Офта лаг ауше момент фенем байдава. Вен командир командиру ме касе чи кудяхи дора чиже камжис стержень каманис ма чита просто офта веду есть ведущий есть ведомый офта чиже ма мам молодой лапуди санагой сашка. Очень такой интеллигентный, образованный. Солдат. Я клянусь, он был командир взвода, ни одного лишнего движения, ни одного лишнего телодвижения, ни Мена бирете сашаста роли болиш, конечно, ни паники, ничего. Хоть мена джабах курхон командир, офта четко, ясно, без... Я я его уважаю. Сисай, не, вадум практически дис тинг молодой адам, тинг взунг адам десте, не. Ма ца вионг шеркота, что в конце концов спокойно олкама дар ябуну дис истайт, я миген ано перстайт, нарожи дашо несвендер канут, вакада смох каме, смох тух канут. Фаладже ивдар наролог, ивдар же нанвохта я пост. Ма дне шаме кане ношекута гез. Лагма шефенде мигенам моротай шефенде تخم سر ایدیا کنم دوخ کنم самое главное кунназуно шайта хайвиятуха ва нише сарат чини اما یم راستشی میگن انات مزونت یتوخ شایت خیو کاملاوت شایت خیامل جنی یشار شایت خیدت کفا شفاعت شایت خی فریش جنیس اما کلی جا تمشن قلم کسی کمی هودون کزونا نه و دو من تخکنک تخ نرا جنی تخ اورد گشدی هرم конечно одум бирац устарведесте я чивдис теке чивди бирац устарведесте конечно чицел чицам брсто удунай фала мигена Нӕ рамбылдтой, рамбылдтой духӕй. Куы йӕ федтой, что сын нӕ цӕл кӕнынц, нӕ сын сдаваться кӕнынц, нӕ кӕйдӕр зӕхмӕ зындӕр у цӕуын, чем дӕхи зӕххыл кӕнай. Уый дӕр сӕ цӕл кодта, мӕ куы федтой, что они нӕ сын сӕттынц, нӕ уӕд цӕрын алкӕйдӕр фӕнды. К примеру, вот фӕкуыстон абоны онг сезоны нӕ каждый сотрудник, любой сотрудник ОМОНа на SG дӕр нӕ зоны, что он проявил трусость, он оставил свой пост, он не выполнил свою задачу. Минатӕ ныллӕппӕрстой, БМП-тӕй нӕхстой. Уӕззау техникӕ тынг мӕнӕн нӕ сӕрысхъил кӕны бар дӕр нӕ дӕттой мӕ махӕн цы нӕ бон уыдис, уый мах дӕр цы ӕхсӕнгарз нӕм уыдис, мах дӕр сӕумӕ ӕхстам. Присы дӕр уӕззау хӕст цыдис мӕ уым сӕ ныхмӕ лӕууыдысты лӕппутӕ. Мӕ сӕ бон уже куы нӕуал уыди сӕ ныхмӕ лӕууын, уӕд Присы лӕппутӕ дӕр махмӕ ӕрцыдысты. Ну, примерно иу авд лӕппуйы уыдысты автоматтимӕ, ӕндӕр сӕм уӕззау техникӕ сӕм ницы нӕ уыдис, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр сӕм автоматтӕ уыдис, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр афтӕ махӕй куырдтой нӕмыг, мах та уыдонӕн дзырдтам, махмӕ дӕр нал ис нӕмыг, нӕй ма. Дзургӕ дӕр иу ракодтой, горӕтмӕ-иу радзырдтой, мӕнӕ нын баххуыс кӕнут, нӕй, фӕлӕ алырдыгӕй дӕр, Шанхайырдыгӕй дӕр, Присырдыгӕй дӕр, алырдыгӕй дӕр нӕ ӕхстой. Мӕ кӕм уыди, уыйас нӕм адӕм дӕр кӕм уыди. Мӕ сын ныфсытӕ ӕвӕрдтой лӕппутӕ, тӕрсгӕ ма кӕнут. Не рбауадздзыстӕм, знаг куыд уыдис, ерынмӕ сӕ куыд нӕ уагътам, афтӕ ӕндӕр нӕ не рбатондзысты. Мах гуырдзиагы нӕмыгӕй нӕ хотымӕ, не фсымӕртӕм не рбауадздзыстӕм, горӕтмӕ никӕй бауадздзыстӕм ӕмӕ кӕрӕдзи ныфсӕй ныфсджын уыдыстӕм ӕмӕ сӕ ныхмӕ хъаруджынӕй тынг тох кодтам. Иу адӕймагмӕ дӕр ахӕм хъуыды нӕ уыдис мӕ мӕнӕ кӕнӕ фӕстӕмӕ алӕууа, кӕнӕ йын афтӕ зӕгъа, мӕнӕ тӕрсын кӕнӕ цыдӕр мӕныл минотӕ куы ппӕрстой мӕ бахӕм ма хауи хуыз кодта мӕ хуым нӕ уыди сакъоппытӕ, хуымы мидӕг уыдысты мӕ хуымы мидӕг нынныхсти, бынйау нынныхсти мӕ сты хӕрдмӕ уже мӕныл уазал ӕрхаудтой уже минайы цъӕлтӕ. Куыд фӕстагмӕ мохӕн нӕ тыхтӕ цъусдӕр кодтой, лӕппутӕй дӕр фӕмардис. Дзабиты Гена ну раджы фӕмардис. Ӕндӕр ӕмӕ уый газ куы уыдаид, уӕд ма уый хъаруджын лӕппу уыдис, тынг зыдтаид хӕсты хабӕрттӕ, уый рацыдис хӕст. Одиночнитӕй уже райдыдтам ӕхсӕн. Мӕнӕ уӕд иу рӕстӕджы куы базыдтой, афтӕ сӕ тыхтӕ фӕцъус сты, уӕд нӕ ныццавтой мӕ Присырдыгӕй дӕр БТР-тӕй, БМП-тӕй Гуры фӕндагыл. Мӕнӕ уӕд ӕрбасастой мӕ. Моздаред мӕ фӕндагмӕ трассӕмӕ рагӕпп кодтой, фӕлӕ Присырдыгӕй уже БТР-мӕ уый фӕндаг иуылдӕр бацахста йӕ нӕмыгӕй. Мӕ трассӕмӕ нӕ рагӕпп кодтой, фӕлӕ фӕстӕмӕ мӕ уже гурдыгӕй дӕр профилактикӕйы мидӕг уже афтӕ фӕаздӕг, ницуал зынди, ахӕм, ахӕм нӕ ахӕм. Ма уый зыдтон, мӕ уӕд открытый труба уыдис бетонный. Мӕ уӕд уый бынмӕ бабырыдтӕн, бетоны бынмӕ. Ӕндӕр афтӕ ницуал федтон мӕ уӕд уже алыварс цалдӕр минуты фӕстӕ афтӕ БМП-тӕ, ХАМФ-тӕ алыварс алӕууыдысты, налырдыгӕй алӕууыдысты мӕ. Гыццыл афтӕ сӕхӕ дӕр фӕед кодтой, сехст фӕлӕууыдис. Мӕ, ну, Гришикмӕ примерно мӕм 20 метрмӕ уыдис. Мӕ ма иунӕгӕй хауи Гришикмӕ ма нӕмыг уыдис мӕ ма Гришик ма иунӕгӕй ма сӕхста. Ин ӕддӕмӕ дзотӕй рахызтис, уый нӕ федтон, фӕлӕ айдагъдӕр ма нӕ уый цалдӕр минут, иу 10 минуты ма цыдӕриддӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн до последнего фехста иуылдӕр. Йӕ нӕмгуытӕ фехста. Кӕм бабырыдтӕн, уым мын улӕфӕны дӕр бон дӕр нӕ уыдис, ахӕм ран бабырыдтӕн. Мӕ ӕхсӕвыстӕй куы баталынг ис, уӕд кардӕй къахын райдыдтон мӕ. Райсоммӕ фӕкъахтон мӕ сыджытедыл къул фӕйд кодтон. Фендӕхтон. Размӕлӕн нӕ уыди, рабырӕн нӕ уыди. Иу папъиткӕ мын уыдис мӕ абырыдтӕн иу 10 метры. Мӕ тасте уже сӕхиуӕттӕ йеддӕмӕ мӕ рон байдзаг ис сыджытӕй, мӕ сапонгтӕ байдзаг сты, мӕ ус астенигӕнгӕ дӕр бакодтон дыккаг хатт. Ӕндӕр мӕн уыст. Зӕгъын, коброн ӕдтӕмӕ зӕгъын, моет кӕн, ирон джиздардта едыл. Зӕххы хуым нӕ уыдис мӕ, едзаг кодта. Мӕ ӕртӕ боны фӕдӕн сты, дойнӕ хурх кодтон, афтӕ хӕринаг хъуыды дӕр нӕ кодтон. Ӕртӕ боны фӕстӕ уӕд Райсомырдӕм уыдис ма афтӕ гыццылтӕ ныффӕцигӕнӕн мӕ уӕд рабырыдтӕн. Мӕ мӕ гуыбыныл фӕбырыдтӕн афтӕ нӕуӕг хӕдзӕрттӕй кӕм цы цӕуы, уый уже нал зыдтон. Афтӕ рахау-бахау нӕ кодтон, уже мӕ бон цӕуын нал уыди. Мӕ сӕм автомат фӕдардтон ӕз дӕр. Сӕ афтӕ фехӕлуй, рацыд гуырдзиаг чидӕр. Мӕ нал бауӕндыдысты. Стӕй фӕстӕмӕ тъиккырдӕм рацыдтӕн уырдыгӕй иу 300 метр уӕлдӕр рацыдтӕн. Присырдӕм нӕ зыдтон, кӕм цы цӕуы. Мӕ зӕгъын, искӕ заложник ӕсисун. Мӕ Гришик кӕм уыдис, уыцы дзотмӕ бахызтӕн, мӕ дыууӕ дуары уыди ӕфсӕйнаг дуӕрттӕ. Дзы-иу сӕхгӕдтой, иннӕ гомӕй ныууагътон. Мӕ цыппар заложник басистон, фӕлӕ пули автоматы мидӕг дӕр ницуал уыди, нӕмыг дзы нал уыдис. Дӕр нӕмыг куыд айтад мӕхи дӕр фехстай. Цӕмӕй раппӕрстон мӕ, уӕд худын райдыдтой. Мӕнӕ, дам, нӕ цӕмӕй тӕрсын кодта, уый дӕр мӕ, дам. Мӕ мын звӕн мӕ сӕр дзӕбӕх ӕрхостой. Не зонын, цы ныфс мын уыди, цӕмӕн уыдис, уый дӕр нӕ зонын. Ӕхсӕм кодтон, уӕддӕр кардӕй дӕр мӕ лыгтӕ кодтой, тамакотӕ дӕр мыл сыгътой, фӕлӕ рисгӕ дӕр мын нӕ кодта. Фыццаг зыдтон афтӕ Примерно батальоны ныхмӕ хӕцыдыстӕм. Ӕз ма уымӕй ӕмбӕрстон, горӕт лӕууы, уымӕн ма горӕтырдыгӕй дӕр тынг ӕхстой уырдӕм. Ӕхсӕвы дӕр, бонӕй дӕр ма уӕддӕр ӕмӕ хъуыдыйы мидӕг уыдис, зӕгъӕм, горӕты нӕ байстой ӕндӕр ардӕм ахӕм ӕхст уырдыгӕй нӕ цӕуид. Мӕ мын иу тынг ӕхсызгон уыдис, тынг махӕй зыдтам, уыцы бынат куы сисой, уӕд нын стӕй горӕтмӕ нодӕмы цӕхдзысты мӕ нодӕмы мордзысты. Ӕмӕ ӕмбисондӕн баззади Санахъоты Гришик, кӕсы загъта, ирон дӕн. Ӕви хо баззади, история хо баззади мӕ баззайджени. Настолько мотивированный уыдысты мӕ настолько идейный уыдысты, мӕсты херын дӕр, что хафтӕ у. Нашавджа фӕстӕмӕ хай мӕ зӕхх у. Мӕлӕти у, фӕлӕ позор-то навсегда. Вот такое понятие. О, Сивгаты темоджы сӕфтӕр фӕси, Харибовджы сӕфтӕр фӕси, тӕссаг направлени уыдис приз. Уыди нӕм бирӕ алкӕцы районӕн дӕр йӕхи подразделение водхоз ӕмӕ бирӕ уыдысты. Ӕмӕ мын мӕнӕ жюры прямо тейке стационарный посты лӕууыдысты ӕрмӕстдӕр ОМОНовецтӕ. Куыд слӕууыдысты, афтӕ до конца. Фыццаг сӕ фистой сӕхимӕ уым официальный постчы уыди, официальный сменаджы уыди, официальный тохчы уыди. Хӕс уыдис нӕ пост уыди тек. Мӕ сӕумӕ систой, уӕд мӕ ном фӕзиани дыууӕ лӕппу. Фыццаг Гӕбӕраты Стасик, стӕй та Михайленко Сашка. Дыууӕ дӕр хорз лӕппутӕ уыдысты. Куы йӕ систой, уыцы бон райсом ӕхстхъазти нӕ уыдис. Афтӕ гыццыл пушкӕйы дӕр снарядтӕ нал уыди. Афтӕ сихорырдӕм уыдис мӕ лӕппутӕ ӕрбадтысты кӕрдзындон къухы. Ӕз момент стыр мигӕнӕй ныккалдтой минометтӕ пушкӕты. Лӕппутӕ апырх сты сӕ позицитӕм. Бирӕ фӕлӕууыдысты. Сӕумӕ сӕм сӕрвыстон рӕсыд. Уӕдмӕ лӕууыдысты иудадзыг нӕ рӕсыдис. Сӕм ӕрвитгӕ та уый тыххӕй скодтон. Раст куы зӕгъон, уӕд бирӕ фесӕфтӕй ком лӕппутӕ. Мӕ ай тыххӕй сӕм сӕрвыстон мӕ уыдон сӕ ракӕнут иууылдӕр. Фӕлӕ уӕдмӕ солдаттӕ амардис. Фыццаг бон Джабиевкӕйы амардис. Стӕй хо рӕсыдысты лӕппутӕ уже хъуамӕ сӕ ракодтаиккой мӕ нӕ быдыр дӕр фехста БМП. Фехӕлди, нал ссыдис. Фӕлӕ пулемет ӕрбадтис Кубайы Ацӕм куы сӕрвыстон разӕй хызти уже пулемет ӕмӕ ӕфсымӕр сӕмбӕлдис осколок. Ӕгдӕрон морд. Мӕ Гришка сонахъуыд та уыдис момент цотӕ мидӕг. Мӕ нето нӕ фехъуыстон, рахизӕн нал уыдис, мӕ уым баззади. Мӕ дӕр ахӕм лӕппу уыдис мӕ чигӕн. Чи зоны, афтӕ дӕр загъта, омӕ фӕнӕсӕн. Приз куы систой, уӕд фӕстейӕ дӕр сӕм БМП-тӕ ссыдысты. Сӕм куы ныууагътой, ӕмӕ ма окружение бахаудаиккой, бирӕ фесӕфтӕй. Уыцы бон афтӕ уыдис. Стӕй БМП дзотыл басгӕрстой. Идӕн рахизӕн нал уыдис. Снарывал Гришка. Раненый дӕр. Ме афтӕ ме рцахстой. Фӕлӕ амардтой йӕ сӕхӕдӕг. Стӕй ма ноджы уыдис иу Сабанты Виктор. Уый дӕр куыддӕр баззадис уым. Ме ртӕ боны фӕстӕ сдзырдтой, рахизӕнӕн нӕ уыди. Надтой йӕ тынг, тынг ӕвзӕр митӕ йын кодтой мӕ нӕ мӕрдты дӕр нал дӕттой. Уомонӕн йӕ хайбавӕрд мӕн ацы 35 лет кӕй хӕст кӕнӕм, нӕ у невероятный стыр. Мӕнӕ куы йӕ сисӕм, уӕд бирӕ критический моменттӕ уыди, бирӕ хатт уыди ахӕм моменттӕ, что уже все. Мӕ разындис ахӕм приказ, ахӕм лӕг в лице Вадима Газаева, в лице Темо Сивкаева, которые решали эти вопросы, и на сегодня вот мы имеем то, что мы имеем, которое называется Республика Южная Осетия, государство Алания. Шарды замунчиллак хәумайдан, что мацель шеведи 29 эше байдеттун. Хәуман яконец менә унын яфинин шунын мәләгән приятно, что я беста Но я тоже какой-то винтик вот в этом деле, в этом большом деле, в этой истории какое-то участие принимал. Мӕн абон мӕ куы бакӕсай, мӕ фӕстӕмӕ куы кӕсай, цӕмӕй байдыдтам, нӕ, это же какая разница? И что самое главное, нӕ сывӕллӕттӕ спокойно фынӕй кӕнынц. Нал тӕрсӕм. Мӕнӕн мӕ дыууӕ сывӕллоны четко зыдтой третий, четвертый классы цы ракетӕ фехстой, Алазан у, пушка у, зенитка у, зушка у, пулемет у. Ну, я сывӕллӕттӕ тӕхудиаг ма мунчын сты. На, на то хуагъды нӕ уыди, мӕ нӕ фыдӕбон уагъды нӕ уыди. Мы сегодня имеем результат мирное небо над головой, самое главное.